Uluru no Ayers Rock, suidhichte am meadhan Pàirc Nàiseanta Uluru-Kata Tjuta, Astràilia. Ged a tha soidhnichean air a bhith ann o chionn bhliadhnaichean ag ràdh gu bheil e an aghaidh lagh traidiseanta nan tùsanach a bhith ga shreap, chan eil sin air stad a chur air daoine. Tha sanasan air a bhith ann bho chionn fhada bho na tùsanaich ag ràdh na bi coiseachd air Uluru. Ach bha na luchd-turais a' coiseachd air Uluru a dh'aindeoin sin. 'S e àite gu math spioradail do na tùsanaich a th' ann an Uluru, agus mar sin bidh e gu math toilichte nach bi daoine a' coiseachd air an àite seo a-nis. Thar iomadh bliadhna tha coimhearsnachd nan tùsanach, gu sònraichte an Anangu, air a bhith a' strì gus am pàirc nàiseanta a dhìon. Do thùsanaich Anangu, chan eil iad airson casg a chur air luchd-turais tadhal air an làrach, ach tha iad airson 's gun toir iad urram dhan làrach. Tha cuid de na tùsanaich air a bhith ag ràdh, ciamar a bhiodh e agaibhse nam biomaid a' streap air mullach nan eaglaisean agaibh, no mullach Taigh na Pàrlamaid ann an Canberra, ciamar a bhiodh sibh a' smaoineachadh air sin? Agus mar sin, tha iad airson 's gum biodh daoine a' sealltainn spèis dhaibh. Tha mòran air a bhith an aghaidh casg a chur air daoine Uluru a shreap. Yeah, tha iomadh duine an aghaidh a' chaisg co-dhiù. Tha iomadh duine a' smaoineachadh, oh, well, 's e pàirt de Astràilia a th' ann, agus 's e Astràilianach a th' annainn, agus carson nach bi cead againn a bhith a' coiseachd air an sin? Bho Disathairne sa tighinn cha bhi e ceadaichte tuilleadh do dhuine sam bith Uluru a shreap, ach chan eil seo ag ràdh nach eil an cothrom ann fhathast tadhal air an làrach. Uill, bidh luchd-turais a' dol ann fhathast na mìltean uair, oir 's e àite brèagha a th' ann, agus mura tèid thu gu mullach na cloiche, faodaidh tu dhol timcheall aig a bhonn, agus faodaidh tu bhith a' coimhead oirre aig àm èirigh na grèine, 's àm dol fodha na grèine, nuair a tha a' ghrian a' deàrrsadh air a' chloich, tha e iongantach fhèin aig an àm sin. Thuirt Bòrd Pàirc Nàiseanta Uluru-Kata Tjuta, ann a bhith ga dhìon, gur e ceum sònraichte a tha seo ann a bhith a' toirt prìomhachas dhan dùthaich agus cultar sònraichte nan tùsanach. Seòna NicFhearchair, BBC An Là.